Hace mucho tiempo, cuando el mundo apenas comenzaba a tomar forma, tres hermanos, Zeus, Poseidón y Hades, se repartieron el poder sobre el universo. Poseidón se convirtió en el señor de los mares, Hades recibió el reino de los muertos, y Zeus, el cielo. Y desde entonces se convirtió en el padre de los dioses y los hombres, el omnisciente y todopoderoso señor del trueno y la luz. Zeus reside muy por encima de la tierra, en un palacio dorado, en la cima del Olimpo. Allí donde el verano es eterno, donde ninguna nube oculta el sol, y ningún viento perturba el silencio. En su trono dorado, rodeado de esplendor, se sienta, con el cetro en la mano, el águila a sus pies, y los relámpagos, brillantes como el fuego celestial, listos para desatarse a su voluntad. Cerca del trono de Zeus se encuentra Nike Alada, la diosa de la victoria. Y no muy lejos, como sombras del tiempo, las horas eternamente jóvenes, hijas de Zeus y Temis, guardan las puertas del Olimpo. Estas diosas de las estaciones dirigen una danza de cambios, asegurándose de que el invierno ceda el paso a la primavera y el verano al otoño. Las Cárites, las Gracias, nacidas de Zeus y la Oceánide Eurínome, llenan el mundo con la luz de la bondad y la belleza. Su danza es como el aliento de las flores, su risa como el murmullo de un arroyo. Ofrecen a los dioses y a los mortales la alegría, como una música invisible que hace florecer el alma. En el Olimpo, los dioses celebran suntuosos banquetes. Allí, al son de liras y flautas, saborean el néctar y la ambrosía, el alimento de los inmortales que confiere la eterna juventud. La ambrosía es servida por la joven Hebe, hija de Zeus, diosa de la juventud, cuyo tacto es similar al viento de la mañana, y es ayudada por Ganímedes, un hermoso joven, hijo del rey de Troya. Un día, Zeus lo vio, y conmovido por su belleza, tomó la forma de un águila y llevó a Ganímedes al Olimpo. Desde entonces se convirtió en el copero de los dioses. El padre de Ganímedes lloró amargamente, sin saber dónde había desaparecido su hijo. Entonces Zeus, ablandándose, se dirigió a él con consuelo. Levanta los ojos al cielo. Allí, entre las estrellas, verás la imagen de tu hijo en la constelación de Acuario. Brillará eternamente sobre la tierra y cada noche podrás verlo de nuevo. Zeus, no solo el señor del trueno y las leyes, sino también el protector de los viajeros. La hospitalidad es una de sus virtudes favoritas. Se cuenta que un día, Zeus y su hijo Hermes descendieron del Olimpo con la apariencia de viajeros. Vagaron mucho tiempo de pueblo en pueblo, llamando a cientos de puertas, pero en todas partes fueron rechazados. Nadie quiso albergar a los pobres viajeros. Nadie, excepto dos ancianos, Filemón y Baucis, que vivían en una modesta cabaña con techo de paja. Recibieron a los invitados con alegría y compartieron el último trozo de pan. Y ocurrió un milagro. Cuanto más comían los invitados, más se llenaba la mesa. Zeus reveló su verdadera naturaleza a los ancianos y dijo: «Por vuestra bondad os concederé cualquiera de vuestros deseos». Y los ancianos respondieron simplemente: «Que estemos destinados a morir el mismo día. No queremos vivir el uno sin el otro». Zeus castigó a todos los habitantes impíos del pueblo. Por no haber albergado a los dioses, inundó todas sus casas y transformó la cabaña de los buenos ancianos en un templo. Vivieron allí una larga vida, y cuando llegó su hora, se transformaron en dos árboles que crecían de una misma raíz. Pero no todos los dioses viven en el Olimpo. Hades, el soberano del inframundo, rara vez abandona sus sombrías moradas. Poseidón,
el impetuoso señor de los mares, solo visita a su hermano ocasionalmente. Y Hestia, la buena hermana de Zeus, diosa del hogar, decidió que le era más cercano estar junto a los hombres, sus hogares y sus relatos encantados, y cedió su lugar entre los 12 dioses al hijo de Zeus, Dioniso. Y en algún lugar, lejos del Olimpo, entre bosques, ríos y montañas, viven las ninfas. Hermosas y misteriosas, guardan las aguas y las arboledas, las flores y las colinas. Las Nereidas, hijas del anciano del mar Nereo, danzan en la espuma marina. Las Oréades habitan las montañas, las Dríades en los árboles, y las Hamadríades están unidas a cada hoja y raíz. Conocen los secretos de la vida, susurran sueños y a veces, si lo desean, revelan el futuro a los hombres. Así es Zeus, el Señor del cielo. Terrible y sabio, justo y misericordioso. Su nombre resuena en el trueno, su aliento es el viento, y su voluntad en cada ley del mundo. En el trono dorado, junto a Zeus, se sienta Hera, la gran diosa, reina del Olimpo. Su voz es como el rugido de un trueno lejano, y su mirada como la serenidad de la eternidad. Ella, hija de los antiguos titanes Cronos y Rea, y solo un milagro la salvó de las tinieblas eternas. Porque Cronos, temiendo la profecía de que uno de sus hijos lo derrocaría, los tragaba uno tras otro. Pero Zeus, el más joven de los hijos, venció a Cronos y liberó a sus hermanos y hermanas de la prisión del vientre paterno. Así Hera regresó al mundo. Mucho tiempo vivió lejos del Olimpo, en altos bosques, a la sombra de mirtos y plátanos, donde las flores se abren al susurro del viento. Allí la vio Zeus, y su corazón tembló. Amó a Hera, pero la orgullosa diosa no le correspondió durante mucho tiempo. Entonces Zeus recurrió a la astucia. Provocó una tormenta, se transformó en un cuco tembloroso de frío y se posó a los pies de Hera. La diosa, conmovida por la compasión, apretó al pájaro contra sí, y en ese momento Zeus reveló su verdadera forma. Llevó a Hera al Olimpo, donde tuvo lugar la boda más grande que el cielo jamás haya conocido. Todos los dioses trajeron regalos a Hera. Las flores florecieron más vivamente, el viento se calmó, e incluso las estrellas parecieron bailar en la noche. De esta unión divina nacieron el poderoso dios de la guerra Ares, el hábil herrero Hefesto y la hermosa diosa de la juventud Hebe. Hera, protectora del matrimonio, defensora de la unión conyugal, da a los hombres la descendencia y protege el amor legítimo. Es venerada en el Olimpo y en la tierra. Incluso el propio Zeus, a pesar de su grandeza, la consulta a menudo. Pero la gran diosa también conoce el dolor, porque Zeus, eternamente enamoradizo, a menudo se siente atraído por mujeres mortales y otras diosas. Hera no puede oponerse abiertamente a Zeus. Por eso su ira recae sobre quienes se atreven a convertirse en sus rivales. No perdona. Su venganza, silenciosa pero ineludible, como la niebla de la tarde en la que el día se extingue. Un día, Zeus se enamoró de Io, la hermosa hija del dios río Ínaco. Para salvar a su amada de la ira de su esposa, transformó a Io en una vaca blanca como la nieve. Pero Hera frustró el engaño. Pidió la vaca como regalo y Zeus no se atrevió a negarse. Hera puso un guardián junto a Io, Argos, un gigante de 100 ojos. Ni de día ni de noche Argos dormía. Cuando una parte de sus ojos descansaba, los otros vigilaban. Io estaba bajo una guardia ininterrumpida. Entonces Zeus envió a Hermes, ágil y astuto como la mañana.
Hermes se presentó ante Argos, le habló, tocó la flauta, y uno a uno los ojos del guardián comenzaron a cerrarse. Tan pronto como el último ojo se durmió, Hermes golpeó a Argos con su espada. Hera, al enterarse de esto, entró en una furia negra. Recogió los ojos de su sirviente caído y adornó con ellos la cola de un pavo real, que desde entonces lleva ese motivo estrellado. Pero su venganza no terminó ahí. Envió un terrible tábano sobre Ío, y la desdichada vaca vagó por el mundo, huyendo de un sufrimiento insoportable. Solo al llegar a las orillas de Egipto, encontró el reposo. Hera cambió su ira por misericordia, y Zeus devolvió a Ío su verdadera forma. Así es Hera, justa, orgullosa e implacable. Encarna la grandeza y el orden, la paz del hogar y la fuerza de la fidelidad conyugal. Y aunque en el Olimpo su corazón a veces se oscurezca por los celos, en su mirada silenciosa se esconde la sabiduría de las estrellas y una ternura secreta. En las profundidades del mar Egeo, a la sombra de las algas ondulantes y las conchas brillantes, se alza un palacio de oro. Allí, en el silencio del reino submarino, vive Poseidón, hermano de Zeus, señor de los mares, señor de las tormentas y las tempestades. Se le llamaba el que sacude la tierra, porque le basta con golpear una roca con su tridente para que la tierra tiemble, provocando terremotos y que broten manantiales de las grietas. El soberano de los mares, el mayor de los tres hermanos, pero no es él quien reina sobre el cielo, y eso no le da reposo. Rara vez visita el Olimpo, prefiriendo las aguas infinitas, donde su poder es absoluto. El mar es su aliento, las olas, su ira, la calma, su indulgencia. Mucho tiempo, Poseidón buscó una esposa, pero cada una rechazó al Señor de las profundidades, temiendo su temperamento impetuoso. Solo una diosa tocó el corazón de Poseidón, la hermosa Anfítrite, hija del anciano del mar Nereo. Pero ella huyó de él, escondiéndose en una cueva lejana. Poseidón no la persiguió él mismo. En su lugar, pidió ayuda a un delfín. Este encontró a Anfítrite y con palabras dulces y afectuosas la persuadió de casarse con el soberano de los mares. En recompensa por este servicio, Poseidón elevó al delfín al cielo, donde brilla entre las estrellas la constelación del delfín. Desde entonces, Anfítrite reina sobre los mares junto a su marido. Más rápido que el viento, su carro se lanza sobre las olas, y alrededor las gráciles Nereidas, sus hermanas, hijas de Nereo. Estas ninfas acuáticas danzan en la espuma de las olas y cantan canciones que solo los pescadores y el viento pueden entender. El anciano Nereo, padre de las Nereidas, era sabio y justo. Nunca mentía y ayudaba a quienes buscaban la verdad. Se dice que podía cambiar de forma, convertirse en una bestia, agua o fuego, para no ser capturado. Solo el más valiente podía retenerlo, y entonces Nereo revelaba el futuro. Pero el propio Poseidón no es ajeno al amor. Se ha sentido atraído por diosas y mujeres mortales. Sus hijos son criaturas extrañas, peligrosas, a veces monstruosas, desde el poderoso cíclope Polifemo hasta el minotauro mitad hombre, mitad toro, desde el loco Escirón hasta el invencible gigante Anteo. Todos llevan la huella de la grandeza y la salvaje marina. Uno de sus hijos, Glauco, fue una vez un simple pescador, pero un día comió una hierba mágica y al instante se convirtió en una deidad marina. Sus piernas se transformaron en cola de pez, su cabello se cubrió de algas y sus ojos se volvieron verdes como las profundidades del mar. Se enamoró de la ninfa Escila, pero fue rechazado. Entonces pidió ayuda a la hechicera Circe. Pero la propia Circe se enamoró de Glauco
y, en su ira, transformó a Escila en un monstruo con cabezas de perro y un cuerpo de 12 patas. Desde entonces, Escila habita una roca y devora a los marineros que pasan. Otro hijo de Poseidón es Tritón. Vive en un palacio dorado en el fondo del mar. Mitad pez, mitad hombre, puede provocar una tormenta simplemente soplando en su caracola. Basta con que esta caracola tiemble, y las olas se levantan como un muro, el cielo se oscurece, y los barcos se desvían de su curso. En los mares también habita Proteo, un antiguo dios marino. Conoce el futuro, pero nunca lo dirá simplemente. Atrápalo, y se convertirá en un león, fuego, agua, una bestia o un árbol. Pero si lo retienes, te dirá la verdad. Solo héroes elegidos han logrado conocer sus secretos. Tal es el reino marino, profundo, agitado, lleno de maravillas y peligros. Poseidón lo gobierna como un antiguo rey, sin aceptar ningún rechazo. Su poder se extiende desde las orillas del amanecer hasta la oscuridad de las profundidades abisales. Puede ser severo, puede ser generoso, pero nunca predecible. Y cuando escuches afuera la tormenta rugir o las olas romper en la orilla, recuerda, es Poseidón quien camina sobre el mar, tocando su espalda con su tridente. Donde el sol no brilla, bajo el espesor de la tierra, se esconde un reino lleno de silencio y del frío aliento del olvido. Aquí reina el tercero de los grandes hermanos, Hades, el soberano de los muertos, el señor del inframundo, cuyo nombre es a la vez el nombre del lugar al que va el alma después de la muerte. Hades nunca aparece en los palacios dorados del Olimpo. No participa en los banquetes, no ríe con los otros dioses y no interviene en el destino de quienes viven en la superficie. Todo su ser está sumergido en la eternidad, inmóvil y rigurosa. En el trono de oro, en el corazón del palacio subterráneo, se sienta junto a su reina, Perséfone. Antiguamente, ella era la joven y alegre hija de la diosa Deméter, jugando en los prados y recogiendo flores. Pero un día, la tierra se abrió y de las tinieblas apareció Hades. Se apoderó de Perséfone y se la llevó a sus dominios. Desde entonces, la mitad del año, ella reina en el inframundo, y la otra mitad regresa junto a su madre, y con ella la tierra revive. El camino hacia el reino de los muertos es difícil y lleno de peligros. Varios ríos sagrados lo bloquean. 9 veces el río Estigia, negro, insondable, gélido, rodea los dominios de Hades. Sus aguas son sagradas. Incluso los dioses juran por ella. Y si violan su juramento, beben su agua y pierden su poder durante 9 años. En el Estigia desemboca el Cosito, el río de las lágrimas, cuyas aguas resuenan como sollozos de dolor. Y el río Lete trae el olvido. Al beber de él, el alma pierde todos sus recuerdos. El río Piriflegetonte rodea el reino con un anillo de fuego, y el Aqueronte, un oscuro torrente, a través del cual las almas deben ser transportadas. A la orilla del Aqueronte Caronte, el viejo barquero, los espera. Sus ojos están apagados, sus manos huesudas, y su voz como el estertor del viento de otoño. Cobra su debido una moneda que se coloca bajo la lengua de los muertos. Quienes no la tienen están condenados a vagar eternamente por la orilla sin encontrar reposo. Después de la travesía, las almas esperan el juicio. 3 jueces, Minos, Eaco y Radamanto, sopesan las acciones realizadas durante la vida. Algunas almas van hacia los campos sombríos de Asfodelos, donde no hay alegría, ni miedo, ni dolor. Otras encuentran el reposo en el Elíseo, en la tierra del verano eterno, donde no hay sufrimiento,
solo luz y música. Pero no todos encuentran la paz. Por la noche, cuando las estrellas se esconden, criaturas de las profundidades de Hades escapan a la tierra, la horrible Empusa, devoradora de carne, la terrible Lamia, ladrona de niños, las sombrías Keres que se precipitan sobre los moribundos en el campo de batalla para beber su sangre. Todas estas criaturas son comandadas por la diosa de las sombras y la hechicería, Hécate. Con 3 cabezas, 6 brazos, con antorchas en la mano, vaga por los caminos y los cementerios, enviando sueños llenos de miedo y revelaciones. El enorme perro Cerbero guarda la salida del reino de los muertos. Tiene 3 cabezas y serpientes venenosas se enroscan en su espalda. Sus ladridos matan la última esperanza de quienes sueñan con regresar. Nadie pasa junto a él vivo, y sin embargo, ha habido casos en que los vivos han descendido al inframundo y han regresado. Uno de ellos fue Orfeo, el gran cantor, cuya música hacía llorar incluso a las piedras. Descendió al Hades para traer de vuelta a su amada, y las tinieblas del inframundo temblaron al sonido de su lira. Pero esa es otra historia. Incluso en el mundo de los muertos, la memoria perdura. La memoria de quienes realizaron grandes hazañas y de quienes fueron castigados. El rey Tántalo, por su audacia ante los dioses, se mantiene en el agua hasta el pecho, pero no puede beber. El agua se le escapa de los labios. Sobre él, ramas cargadas de frutos, pero no puede alcanzarlos. Por eso hablamos de los tormentos de Tántalo. El rey Sísifo rueda eternamente una pesada piedra cuesta arriba y cada vez vuelve a caer. Así se castiga el trabajo sin propósito. Así nació la expresión trabajo de Sísifo. Y los que bebieron del lete cayeron en él, y ya no recordarán nada para siempre. En el reino subterráneo no hay tiempo, solo hay eternidad. Y Hades, el soberano silencioso, preserva esta paz, sin intervenir en el mundo de los vivos. Solo observa, como la llama de una vela, mirando desde las profundidades en la oscuridad. Entre los trigos, las espigas y los verdes prados reina la diosa de la fertilidad, la gran Deméter. Su paso trae vida, su aliento calienta la tierra, su dulce mirada es la primavera que llena el mundo. Los hombres le componían himnos, le agradecían la cosecha, el pan y la esperanza. Ella misma enseñó a la humanidad a cultivar la tierra, a sembrar, a arar y a recolectar los frutos. Fue Deméter quien entregó a Triptólemo, hijo del rey Céleo, un arado encantado y un carro tirado por serpientes aladas. En este carro recorrió el mundo, llevando a los hombres el conocimiento de la agricultura. Pero hay en el corazón de Deméter un amor incomparable, el amor por su hija, la joven Perséfone. La alegría de vivir emanaba de este amor. Las flores florecían con su risa, los frutos maduros se extendían hacia ella, los pájaros cantaban canciones cuando Perséfone paseaba por los prados. Un día, ella recogía flores bajo la luz del día primaveral y de repente la tierra tembló. De las profundidades de las tinieblas se lanzó un carro negro. Dentro, Hades se apoderó de Perséfone y se la llevó a su reino subterráneo. Todo sucedió en un instante, y todo cambió. Deméter, sin saber dónde estaba su hija, se vistió de luto. Arrojó su corona de espigas, se envolvió en un velo oscuro y se puso a vagar por el mundo. Llamaba a las puertas, preguntando a todos, ¿no habéis visto a mi hija? Pero nadie podía responder. La tierra se detuvo con ella, los prados se marchitaron, los árboles perdieron sus hojas.
El trigo no creció. Un largo y frío silencio se instaló. El hambre comenzó a cobrarse vidas, e incluso los dioses se preocuparon. Entonces Zeus ordenó a Hades que devolviera a Perséfone. Hades, oyendo la voluntad del Olimpo, no se opuso, pero tenía su propio plan. «Si te vas», le dijo a Perséfone, «llévate contigo un modesto presente, unas cuantas semillas de granada. Nunca has probado nada tan delicioso». Perséfone, ignorando la magia de estas frutas, las comió, y en ellas encantos que la ataban para siempre al inframundo. Eso era lo que Hades quería. Tal era su designio. Cuando Perséfone se encontró de nuevo en la superficie, en los brazos de su madre, la tierra respiró. Las flores florecieron. El aire se llenó de los aromas de la vida. Deméter, riendo a través de sus lágrimas, tocó los campos, y éstos se cubrieron de un verde esmeralda, pero la alegría no era completa. Perséfone sentía que su alma estaba dividida. La granada retenía su corazón en las sombras. Entonces, Zeus decretó: la mitad del año, Perséfone viviría con su madre en la tierra, y la otra mitad reinaría en el Hades junto a su marido. Así llegó a la tierra el ritmo de las estaciones. En primavera y verano, Deméter se regocija, devolviendo la vida a todo lo que crece y florece. En otoño e invierno, está triste, y la naturaleza se entristece con ella, durmiéndose, callándose, inmovilizándose. Así fue como del amor nació la primera explicación del cambio de las estaciones, y desde entonces, cada espiga de trigo, cada flor y cada fruto llevan en sí el recuerdo de esta historia, de una madre y una hija, separadas y reunidas, de la forma en que la vida y la muerte, la primavera y el invierno, la luz y la oscuridad, se entrelazan en una danza eterna sobre la faz de la tierra. El viento susurra suavemente sobre la cima del Olimpo, y entre las nubes aparece ella, Atenea, diosa de la sabiduría y la guerra justa, protectora de las artes, los conocimientos y las ciudades. Su origen es un milagro sin igual. Antiguamente se predijo que un hijo, nacido de la diosa Metis, destruiría a Zeus. Entonces, temiendo el destino, Zeus tragó a Metis, su esposa y diosa de la razón. Pensó que se había librado del peligro, pero un día le dio un dolor de cabeza tan intenso que sus gritos resonaron por toda la tierra. Llamó a Hefesto, el poderoso herrero, quien partió la dolorida cabeza del soberano de los dioses. Del frente hendido de Zeus, en un destello de relámpago y un tintineo de armas, apareció Atenea, adulta, en plena armadura de combate, con su lanza, su escudo y su mirada sabia. Desde entonces, Atenea no es solo la hija de Zeus. Ella es su pensamiento, su voluntad, su razón, hecha viva. Su nombre es susurrado por los filósofos, su imagen inspira a los artesanos, su gloria vive en cada ciudad donde la ley, la paz y la ciencia son honradas. Pero Atenea no solo es sabia, es una protectora formidable. En el campo de batalla, dirige a quienes luchan no por venganza, no por destrucción, sino en nombre de la verdad y la libertad. A diferencia de Ares, cruel y furioso, Atenea sostiene en la mano un escudo tejido con piel de cabra, la égida. En este escudo la cabeza de Medusa, cuyo rostro petrifica a los enemigos. Atenea es particularmente venerada en el Ática, donde una gran ciudad, Atenas, fue nombrada en su honor. Se cuenta cómo Atenea y Poseidón se disputaron el derecho a ser los protectores de esta tierra. Poseidón golpeó con su tridente
y un manantial brotó de la roca, pero el agua era salada. Atenea, por su parte, plantó su lanza en la tierra y creció un olivo que proporcionó alimento, luz y madera. Todos reconocieron, su don era más valioso. Así el olivo se convirtió en un árbol sagrado y la ciudad en la morada de su espíritu. Atenea, ella misma artesana, teje e hila, y todo lo que sale de sus manos lleva la armonía. Un día, una tejedora mortal, Aracne, la desafió, declarando orgullosamente que tejía mejor que la propia diosa. Atenea, ocultándose bajo la apariencia de una anciana, intentó advertirla, pero ésta solo se rió. Entonces, la diosa reveló su verdadera naturaleza y aceptó el desafío. Atenea tejió en su telar la gloria del Olimpo, y Aracne, escenas donde los dioses cometen errores, engañan y pecan. La verdad era hermosa, pero la audacia, imperdonable. En su ira, Atenea rasgó el telar de Aracne, y para que no pereciera de vergüenza, la transformó en araña. Desde entonces, Aracne teje eternamente su telaraña, hilo tras hilo, sin descanso. Atenea, no solo una diosa, ella es el aliento de la razón. Allí donde la espada se desenvaina en nombre de la protección, allí donde las manos crean, donde las palabras construyen, allí está su presencia invisible. Su voz es la voz de la conciencia, y sus pasos el silencio en medio del caos. Y en la noche, cuando los ruidos del mundo se apaciguan y los pensamientos nacen en la mente como estrellas, quizás sea Atenea quien se inclina al lado, susurrando: escucha, piensa, crea. Donde la ola chapotea y la espuma blanca acaricia la orilla, nació Afrodita, diosa del amor y la belleza. Emergió de las profundidades marinas como una perla, luminosa y brillante, en el abrazo de la luz de la mañana. Desde entonces, donde quiera que pisa, las flores florecen. Donde quiera que su voz resuena, las disputas se calman y el amor despierta. Se la llama la Anadiomena y la Citérea, porque no lejos de la isla de Citera apareció por primera vez en el mundo. Ninguna diosa, ninguna mortal podía rivalizar con ella en belleza. Incluso las bestias salvajes, al ver a Afrodita, se volvían dulces y mansas. En su cinturón un motivo mágico. Basta con llevarlo y nadie puede resistirse al brillo encantador de quien lo posee. Ni los dioses, ni los hombres. Solo 3 diosas escaparon a su poder: Atenea, Artemisa y Hestia. Las demás estaban sometidas a su magia. Muchos dioses soñaban con convertirse en su esposo, pero Hefesto, el dios herrero cojo, maestro inigualable, se convirtió en el marido de Afrodita. Así lo decidió el destino. Pero el corazón de la diosa del amor era cambiante. Entregó su alma a otro, Ares, el dios de la guerra. De su unión nacieron los gemelos, Deimos y Fobos, el miedo y el terror, que acompañan a Ares en el campo de batalla, así como Armonía, la encarnación del bello equilibrio, y el travieso Eros, dios del deseo, eternamente joven, con alas doradas y un carcaj de flechas invisibles. Las flechas de Eros nunca fallan su objetivo, penetran en lo más profundo del corazón, engendrando amor o sufrimiento, e incluso Zeus no puede resistirse a ellas. Afrodita trae felicidad a quienes la honran. El rey Pigmalión, que vivía en la isla de Chipre, esculpió un día en marfil la estatua de una hermosa joven. Se enamoró de su propia creación artística, le dio un nombre, Galatea, y día tras día cubrió la estatua de flores y besos. El día de la fiesta de Afrodita pidió en silencio: «Dame una mujer similar a mi creación».
y la diosa escuchó. Cuando regresó a casa, la estatua cobró vida. Así Pigmalión y Galatea se convirtieron en esposos y nunca olvidaron agradecer a la diosa del amor por su don. Pero Afrodita no soporta el desprecio. Un día, la reina de Chipre se jactó de que su hija Esmirna era más hermosa que la propia diosa. Afrodita se sintió ofendida. Envió una desgracia. Esmirna, asustada, huyó de su padre. Y, para salvar a la joven, Afrodita la transformó en árbol, el mirra. Del tronco hendido apareció un bebé, Adonis, tan hermoso que la diosa del amor no pudo permanecer indiferente. Se lo confió a Perséfone para que lo criara. Pero la reina del inframundo también amó a Adonis y no quiso separarse de él. Comenzó una lucha. Afrodita trajo de vuelta al joven con la ayuda de encantos. Eran inseparables, hasta que un día, en la caza, un jabalí salvaje hirió mortalmente a Adonis. Se dice que fue el propio Ares, celoso, engañado. Afrodita lloró sobre el cuerpo de su amado, y de sus lágrimas brotaron anémonas, y de la sangre del joven, rosas. Zeus zanjó la disputa. En primavera y verano, Adonis regresa con Afrodita, y en otoño e invierno se va con Perséfone. Así es como cambia el humor de la naturaleza, al ritmo del amor y la pérdida. Ella, Afrodita. Su tacto, un viento cálido, su aliento, el perfume de las flores. Su sombra, en cada mirada llena de ternura. Y mientras la palabra amor resuene en la tierra, ella también vive, nacida de la espuma, eterna, donde las armas resuenan, donde la tierra tiembla bajo los pies de los guerreros, donde el olor a sangre y hierro flota en el aire. Allí se siente como en casa Ares, dios de las batallas, las destrucciones y la ira. Se le llama el destructor de hombres, el devastador de ciudades, e incluso entre los inmortales está solo. Nacido de Zeus y Hera, no heredó de ellos ni sabiduría ni amor. Los gemidos de los heridos, el tintineo de los escudos, las llamas de los incendios lo regocijan. Poco le importa quién tiene la culpa, quién tiene razón. Ares ayuda a quien despierta en él la furia y la pasión del combate. Se dice que es así porque es originario de Tracia, tierra de tribus salvajes e indomables, donde la guerra no es un medio, sino un sentido de la vida. Allí, Ares absorbió el gusto de lo implacable. Incluso los otros dioses lo evitan. Incluso Zeus, su padre, apenas lo soporta en el Olimpo. Cerca de Ares siempre hay dos sombras: Eris, diosa de la discordia, y Enio, la batalla personificada y loca. 4 caballos están uncidos a su carro. Brillo, llama, ruido y terror. Detrás de él vuela un buitre y corre una manada de perros, cuyos ojos reflejan la locura del combate. Pero Ares también tiene hijos. Sus hijos Deimos y Fobos, el miedo y el terror, lo acompañan en la batalla, sembrando el pánico entre las tropas. Y, por extraño que parezca, fue el amante de Afrodita, la diosa del amor. Juntos engendraron una progenie contradictoria desde el miedo hasta la armonía. Y sin embargo, a pesar de su fuerza, Ares no siempre gana. Contra él se alza Atenea, diosa de la guerra sabia. En cada batalla, ella vence a su hermano porque actúa con razón y no con furia. Incluso héroes mortales han podido vencer a Ares. Un día, 2 gigantes, los hermanos Oto y Efialtes, lo capturaron, lo ataron y lo encerraron en un vaso de bronce. Las batallas cesaron en la tierra y el mundo conoció por primera vez el silencio. 13 meses, Ares languideció en cautiverio, hasta que Hermes lo encontró y lo liberó. Y desde entonces,
Los cuernos de guerra volvieron a sonar, y el humo volvió a elevarse sobre los campos. A diferencia de los otros dioses, Ares no distingue por quién luchar. Se pone del lado de quien lo llama primero. Inspira, pero no razona. Destruye, pero no crea. Llega como una tormenta y desaparece como el humo. Y cuando a lo lejos se oye un estruendo, como una manada que se lanza, y la ansiedad crece en el corazón, quizás sea Ares quien ha vuelto a pisar la tierra, trayendo consigo el ruido de las espadas y el olor a sangre. En las entrañas de las montañas, donde ruge el fuego subterráneo y fluye el metal fundido, vive Hefesto, dios de la forja, del fuego y de la artesanía. No brilla como Apolo, no resplandece como Ares, pero son sus manos las que crean dones que superan todo lo que ha nacido en el mundo. Es hijo de Zeus y Hera, pero desde su nacimiento fue marcado por la fealdad. La leyenda dice que Hera, al ver a su hijo recién nacido cojo, lo arrojó del Olimpo. 7 días y 7 noches Hefesto cayó, hasta que cayó en el océano, donde fue recogido por las ninfas marinas, Tetis y Eurínome. Lo criaron, escondiéndolo del mundo, hasta que creció, silencioso, con manos fuertes como el tiempo mismo. Hefesto se construyó una fragua bajo la montaña, donde el fuego ardía día y noche y los martillos resonaban bajo los golpes de manos invisibles. Del metal forjaba maravillas, collares que cantaban, anillos que predecían el destino, armaduras que no conocían la destrucción. Creó el escudo de Aquiles, un mundo entero, tejido de oro y acero. Creó carros, espadas, instrumentos musicales, liras y tronos en los que era imposible mentir. Cuando Hera se enteró de las maravillas que su hijo exiliado creaba, se arrepintió. Entonces, Hefesto le envió como regalo un trono elegante, pero tan pronto como ella se sentó en él, la encadenó, atándola al asiento con cadenas invisibles. Los dioses suplicaron a Hefesto que la liberara, pero él se negó, y solo Dioniso, el alegre dios del vino, encontró la manera de convencer al artesano. Emborrachó a Hefesto con vino, lo puso alegre, y éste, cojeando pero triunfante, subió al Olimpo y liberó a su madre. Desde entonces ha tomado su lugar entre los inmortales. Zeus le dio por esposa a Afrodita, la más hermosa de las diosas, pero su unión era fría. Afrodita no pertenecía al fuego, sino al sentimiento, y Hefesto al creador, no al amante, y sin embargo seguía creando, dando a luz formas donde pulsaba una fuerza que no necesitaba aprobación. Construyó casas para los dioses, tronos automotores y estatuas que podían caminar. Forjó las cadenas de Prometeo, creó el cetro de Zeus y el carro de Helios. También fue el creador de Pandora, la primera mujer cuya belleza era la perfección y el destino una prueba. Hefesto no conoce la furia, como Ares, no busca la gloria, como Apolo. Él es el silencio, el rugido, la chispa y el designio. Él es lo que queda cuando los martillos resuenan y el calor se va. Una creación terminada, radiante de eternidad. A veces se le puede ver en la llama de la forja, en el aliento del volcán, en el reflejo de una hoja. No habla, actúa, no sueña, crea. Su sabiduría está en el metal, sus sentimientos en el fuego, su alma en el silencio, donde nace la forma. Y cuando ves algo creado por las manos del hombre, hermoso y sólido como la tierra misma, quizás resuene en él un eco de Hefesto, hijo del fuego y la paciencia.
Cuando la luna creciente de plata se eleva en el cielo y el murmullo de los bosques se apacigua, las copas se inclinan con reverencia. Porque ella pasa, Artemisa, la diosa virgen, protectora de la casa, de los bosques, de los animales y de la tranquila libertad nocturna. Su paso es como el viento. Su mirada es como la luz de la luna sobre el agua. Ella es la hija de Zeus y Leto, la hermana gemela de Apolo. Apenas nacida, Artemisa se ocupó inmediatamente de su madre. Sin miedo, ayudó a Leto a dar a luz cuando ésta dio a luz a su hermano. Así, desde el primer instante, su determinación, su independencia y su fuerza se manifestaron en ella. Artemisa nunca aspiró a los palacios del Olimpo. Su morada es el bosque profundo, lleno de vida y misterio. Lleva una túnica corta, ligera como la hierba, y siempre con ella un arco, tenso como una cuerda de silencio. Sus flechas son rápidas como el pensamiento y precisas como la verdad. Pero no es una cazadora de muerte. Caza por el equilibrio, como parte de la naturaleza, sin perturbar su aliento. Le pidió a Zeus la virginidad eterna, la libertad del matrimonio y el poder sobre todas las montañas y los bosques. Y él se lo concedió. Desde entonces, Artemisa está rodeada de ninfas, también vírgenes, ligeras como la luz de las estrellas. Juntas, corren por los senderos, se bañan en los lagos forestales y cantan canciones que solo el viento y los búhos pueden oír. Pero aunque Artemisa es hermosa, su ira es terrible. Un día, el cazador Acteón la vio accidentalmente desnuda, no por deseo, sino por ingenuidad. Pero Artemisa no perdona la intrusión en su mundo. Lo transformó en ciervo. Y sus propios perros, sin reconocer a su amo, lo devoraron. Así es como Artemisa guarda su secreto, frágil e inviolable. Pero Artemisa no es solo una vengadora. Es la protectora de las mujeres en el parto, aunque ella misma sea virgen. Protege a los jóvenes, a los inocentes, a los valientes. Su llamada se escucha en el corazón de todos los que buscan la soledad en medio de la naturaleza, que siguen un sendero donde nadie ha pisado, que no temen el silencio. No vive en el pasado y no aspira al futuro. Ella es el momento, un destello de luna a través de las ramas, la sombra de una cierva en el borde del bosque, la frescura de un manantial en las manos. Es como un sueño del que no se quiere despertar. Y cuando caminas de noche por un sendero y oyes un crujido de rama, el susurro de la hierba, quizás sea Artemisa quien ha pasado cerca de ti, inacible, severa e infinitamente pura. Cuando los primeros rayos del sol tocan las cumbres de las montañas y el cielo pasa lentamente del azul al oro, entonces se despierta él, Apolo, dios de la luz, de la música, de la profecía, de la curación y del pensamiento claro. Es hijo de Zeus y Leto, hermano de Artemisa, nacido en la isla de Delos, en medio de las olas y los vientos, cuando la tierra temblaba por la ira de la diosa Hera, que no quería dejar que Leto diera a luz. Pero el mar se calmó. Delos emergió de las profundidades como una clara promesa. Y allí, en medio de la calma y la luz, apareció él, Apolo, brillante como la mañana misma. Desde la infancia conoció su fuerza. Apenas adulto, tomó su arco de oro y mató al dragón Pitón, el monstruo que guardaba el santuario de Delfos. Así Apolo se convirtió en el protector de Delfos, el templo donde resuena la voluntad de los dioses, donde la Pitia, sacerdotisa, respirando el humo del laurel, pronuncia profecías, llenándolas con las palabras del propio destino.
Apolo, dios de la armonía. Donde él está, no hay caos. Su música no es solo una melodía. Es el aliento del universo, la armonía de las esferas, el hilo de oro que conecta la razón y los sentimientos. Con su lira, apacigua los corazones, devuelve la esperanza, calma la tormenta en el alma. Orfeo, el gran cantante, fue su alumno. Al tocar música, hacía que los árboles se movieran y los ríos cambiaran su curso. Tal es el toque de Apolo, no quema como el calor del sol, calienta como el amanecer. Pero él también, como todos los dioses, conoció el amor y el dolor que lo acompaña. Amó a Dafne, una ninfa del bosque, libre como el viento. Pero Dafne no quería ser prisionera ni del amor ni del destino. Cuando Apolo se acercó, ella suplicó a los dioses, y éstos la transformaron en laurel. El corazón de Apolo se encogió. Abrazó el árbol, y desde entonces el laurel se convirtió en su símbolo sagrado. Hizo de él una corona que todavía lleva hoy, en señal del recuerdo de que incluso el amor puede ser inaccesible. Amaba al joven Jacinto, hermoso como la primavera. Pero un día, jugando al disco, reían bajo el sol y una ráfaga de viento repentina, o quizás los celos del dios Céfiro, desvió la trayectoria del proyectil. Jacinto cayó, golpeado. De su sangre, Apolo creó una flor, el jacinto, e inscribió en sus pétalos signos tristes, parecidos a la palabra ay. Apolo, médico, cura las enfermedades, guía las manos de los sanadores. Su hijo Asclepio fue el primero en curar la muerte, hasta que Zeus lo detuvo, temiendo que el orden de la vida se perturbara. Apolo no es solo luz, es el amanecer después de una noche agitada. Es la canción que devuelve la fe. Es la verdad dicha con ternura. Su templo se alza en Delfos, sus palabras, en cada profecía, su música, en cada acorde que trae la paz. Y cuando escuchas una lira en el silencio, o cuando por la mañana tu alma se vuelve más clara, quizás sea Apolo quien ha pasado cerca de ti. Con su presencia invisible te recuerda. Incluso en medio del dolor y las tinieblas, la luz nace si le abres tu corazón. Cuando la mañana apenas se levanta y una ligera niebla se extiende por los caminos, cuando los mercaderes despliegan sus puestos y los viajeros se calzan las sandalias, esa es ahora cuando aparece él, Hermes, mensajero de los dioses, guía de almas, protector de caminos, ladrones, mercaderes y de todos aquellos que cruzan fronteras visibles e invisibles. Su paso es ligero como el viento, su voz es rápida como el pensamiento. Sus sandalias son aladas y su sombrero lo protege del sol y la lluvia. En su mano sostiene el caduceo, un bastón rodeado de 2 serpientes, símbolo de paz y equilibrio. Una sola mirada a él y la disputa se calma. Hermes, hijo de Zeus y la ninfa Maya. Desde el primer día de su vida, escapó de sus pañales, robó un rebaño de vacas a Apolo, borró sus huellas y regresó a su cuna, fingiendo inocencia. Cuando Apolo descubrió la desaparición, entró en una furia negra. Pero Hermes no se desconcertó, sacó la lira que acababa de inventar y tocó una melodía tan hermosa que la ira dio paso a la admiración. Así, Hermes se convirtió en el favorito del Olimpo. Inteligente, travieso, alegre, estaba en todas partes. Llevaba los mensajes de Zeus, negociaba, ayudaba a héroes y dioses, conocía todos los caminos secretos, e incluso los que conducían al inframundo, porque es uno de los pocos que puede entrar y salir libremente del mundo de los muertos. Acompañaba las almas de los difuntos hasta el río Aqueronte y se las entregaba a Caronte.
pero no juzga ni llora. Su camino es guiar, sin intervenir. Él es la frontera entre la vida y la muerte, y en eso reside su sabiduría. Hermes, protector del comercio. Le encantan las transacciones, los contratos, las palabras que se transforman en oro. Protege a quienes emprenden un viaje, a los viajeros, a los embajadores, a los fugitivos. Protege a los errantes en los cruces de caminos y señala el camino correcto a quienes buscan, pero no saben a dónde ir. Y sin embargo, no está exento de malicia. Es el protector de los ladrones no porque fomente el mal, sino porque aprecia la agilidad, el ingenio y la audacia. Ríe, pero no con maldad. Juega, pero no destruye. Hermes ayudó a los héroes, le dio a Perseo la espada, el casco de invisibilidad y las sandalias para que venciera a Medusa. Durmió al gigante Argos cuando era necesario liberar a Ío. Desvió la mirada de Calipso de Odiseo cuando llegó el momento de que regresara a casa. Él mismo es un héroe, no en el campo de batalla, sino en la penumbra del mundo, donde reinan la razón, la palabra y la mano rápida. Sabe cuándo hablar y cuándo callar. Sabe cuándo avanzar y cuándo rodear. Su secreto es saber ver el camino, incluso si aún no existe. Y cuando estás en una encrucijada, sin saber dónde dar el primer paso, quizás Hermes esté a tu lado. Una ligera brisa, la sonrisa de un transeúnte, un pensamiento inesperado, todo eso es su señal. No lo dirá directamente, pero si estás atento, lo entenderás y continuarás tu camino. Cuando el día declina hacia la tarde y la primera llama se enciende en la casa, cuando los niños se reúnen y el aire se llena del aroma del pan y del calor de las voces familiares, eso significa que Hestia está allí. No ostentosa, no guerrera, no coronada de laureles de gloria, sino la más constante, la más silenciosa de todas las diosas del Olimpo. Diosa del hogar, guardiana de la familia, protectora del confort y la armonía. Ella es la mayor de los hijos de Cronos y Rea, la primera en ser tragada por su padre y la última que Zeus arrancó a la luz. Y así, la primera y la última, el principio y el fin. Cuando Zeus repartió los dominios del poder entre los olímpicos, ofreció a Hestia un trono entre los 12, pero ella se negó. No aspiraba a una gloria resonante, no deseaba el poder. En su lugar, solo pidió una cosa: estar en cada casa, en cada templo donde vive un ser humano, y Zeus le concedió su deseo. En cada casa griega, un hogar ardía, y ese fuego era sagrado. No se apagaba, se protegía como el aliento mismo de la familia. Y cada vez que se encendía un nuevo fuego, se tomaba de la llama de Hestia para preservar la continuidad, el vínculo de los tiempos y las generaciones. En los templos de las ciudades, su altar era redondo, sin principio ni fin, como la eternidad misma. Incluso en Olimpia, en medio de los ruidosos banquetes y las disputas, su fuego nunca se apagaba. Ardía suavemente, pero constantemente. Hestia nunca salía de su santuario. No participaba en guerras, no tramaba intrigas, no se enamoraba ni engañaba. Eligió la castidad y la paz, y por eso era respetada incluso por los dioses más tumultuosos. Cuando el trueno retumbaba en el Olimpo, cuando Ares discutía con Atenea, cuando Afrodita se peleaba con Hera, Hestia simplemente guardaba el fuego, y ese fuego los unía a todos. No intervenía, pero en su presencia
todo se volvía más tranquilo, más suave, más estable. Entre los hombres se la llamaba la primera en recibir un sacrificio. Cuando comenzaba un banquete, la primera gota de vino se derramaba en el suelo en su honor, porque sin ella no hay hogar, y sin hogar no hay paz. Hestia no es una tormenta, no es un rayo, no es una canción. Ella es el aliento de la llama, ella es el calor de las manos, ella es el olor a pan y el crepitar de la leña en la chimenea. Su nombre rara vez se menciona en las epopeyas, pero cada noche, cuando afuera oscurece y la luz brilla en la casa, es su luz. Y cuando te sientas solo y busques consuelo, quizás ya estés cerca de ella. Simplemente cierra los ojos e imagina un sillón mullido, una luz tenue, una taza de algo caliente y el silencio que te envuelve. Esa es ella, Hestia, y permanecerá mientras el corazón lata, mientras la memoria viva, mientras la casa no sea solo paredes, sino un lugar donde uno puede ser uno mismo. Cuando la noche cae sobre los viñedos y las estrellas comienzan a titilar como gotas de vino en una copa, entonces llega él, Dioniso, dios del vino, de la fiesta, de la locura, de la liberación y de la revelación. Su camino no es recto, como el de Zeus, ni claro, como el de Apolo. Su camino es el vino en la copa, una espiral retorcida de sueños y un sendero en lo más profundo de uno mismo. Nació 2 veces, primero de Zeus y de una mujer mortal llamada Sémele. Pero Hera, la celosa esposa de Zeus, engañó a Sémele, infundiéndole el deseo de ver a su amado en toda su gloria divina. Y cuando Zeus se presentó ante ella en relámpagos y truenos, la carne mortal no pudo soportarlo. Sémele fue consumida y el niño quedó en su vientre, aún no nacido. Entonces Zeus tomó al niño y lo cosió en su muslo, donde maduró hasta que llegó el momento de nacer de nuevo. Así Dioniso nació 2 veces. De niño, a quien se protegía de la ira de los dioses, creció entre las ninfas, en medio de viñedos y arboledas sombreadas. No se parece a los otros dioses. No es poderoso como Zeus, ni razonable como Atenea, ni justo como Apolo. Dioniso es otra cosa. Es el sentimiento que escapa a la razón. Es el festín donde las fronteras desaparecen. Es el vino que libera del miedo, pero también puede llevar a la locura. Su séquito está compuesto por las Ménades, mujeres que caen en éxtasis, danzando al son de flautas y tímpanos. Con él van los sátiros, mitad hombres, mitad cabras, alegres y desenfrenados. Su procesión no es solo una fiesta, es un antiguo ritual de olvido, de disolución en la naturaleza, en la vida, en la danza. Dioniso enseñó a los hombres la viticultura, pero su don es peligroso. Da alegría, pero exige respeto. Destruye los muros de la conciencia para liberar el interior. Quienes lo rechazaban perdían la razón. Quienes lo aceptaban encontraban la verdad. Un día, el rey Penteo, decidiendo expulsar el culto de Dioniso, lo encadenó, pero las cadenas cayeron de las manos del dios como el susurro de las hojas. Dioniso salió de su prisión y envolvió la ciudad en furia. Penteo, poseído, se dirigió él mismo, bajo la apariencia de una mujer, a la fiesta de las Ménades para espiar. Pero en su éxtasis lo tomaron por una bestia y lo despedazaron. Entre ellas se encontraba su propia madre, Ágave. Tal fue la lección para quienes desprecian la locura sin comprender su sentido. Pero Dioniso no es solo un destructor, es un consolador. Viene a los que sufren, a los que lloran solos. Susurra, olvida, déjate sentir, déjate vivir.
y una gota de vino se convierte no solo en una bebida, sino en una puerta hacia las profundidades del corazón. Los griegos creían que el vino no era solo una alegría, sino un misterio. Se bebía no para emborracharse, sino para tocar lo divino. En las fiestas de Dioniso nació la tragedia, un arte que unía el dolor y la belleza, la risa y las lágrimas. Y cuando sostienes una copa caliente en el silencio de la tarde y el aire huele a uva y de repente sientes una ligera tristeza mezclada con alegría, quizás sea Dioniso, no como un ruido, sino como una sombra, no como un grito, sino como un susurro. Vives, sientes, eres libre. Antes del Olimpo, antes de Zeus, antes del trueno y la luz, existía otro mundo, primordial, sin forma, sin nombres. Comenzaba con el caos, no como una destrucción, sino como una posibilidad infinita. De este abismo, como un primer pensamiento, nació Nyx, la noche. En su oscuridad dormían y nacían todas las fuerzas. Ella era la madre del sueño y la muerte, del sueño y el engaño, de la ira y el destino. Ella es el aliento del silencio, la sombra de donde todo comienza. De las profundidades del caos también surgió el Tártaro, no un lugar, sino un estado. Un abismo bajo la tierra más allá de la comprensión. Los griegos decían, si un yunque de hierro cayera del cielo, llegaría a la tierra en 9 días. Y para llegar al Tártaro, se necesitarían 9 días de caída a través de la oscuridad y el olvido. Allí languidecen los antiguos titanes, allí están encerradas fuerzas cuyo nombre ha sido olvidado, cuya potencia es implacable. Y luego, Urano, el cielo, ilimitado, estrellado, fue el primer rey abrazando a Gea, la tierra. De su unión nacieron los titanes, los cíclopes y los hecatonquiros, pero Urano temía a sus hijos. Los encerró de nuevo en el vientre de Gea, en las entrañas. Gea gemía de dolor y de la llamada de la vida. Entonces forjó una hoz y se la dio al más joven de los titanes, Cronos. La noche en que Urano descendió a la tierra, Cronos levantó la mano y lo castró. De la sangre de Urano nacieron las erinias, diosas de la venganza, y los gigantes, y Afrodita, espumando de una gota de mar. Así Cronos se convirtió en el soberano. No reina por el trueno ni por el rayo, sino por el tiempo. Su nombre, el tiempo que devora todo. Y en él vivía el mismo miedo que en Urano. Se le predijo, uno de sus hijos lo derrocaría. Entonces Cronos comenzó a tragarse a sus recién nacidos, uno tras otro. Hestia, Deméter, Hera, Hades, Poseidón. Solo Zeus escapó a este destino. Rea, su madre, escondió al infante y le dio a Cronos una piedra envuelta en pañales en su lugar. Zeus creció, regresó, venció. Con la ayuda de Metis le dio a su padre una poción y éste regurgitó a los tragados. Así comenzó la guerra entre los olímpicos y los titanes. Duró 10 años y solo cuando Zeus liberó a los hecatónquiros, la batalla terminó. Cronos y sus hermanos fueron precipitados al Tártaro, encadenados y olvidados. Pero Cronos no ha desaparecido. Su nombre resuena en cada instante que pasa. No ha muerto, fluye, gota a gota, hora tras hora, engullendo a dioses inmortales. Su mano, una sombra en el reloj de sol. Su aliento, una arruga en el rostro. Su voz, un recordatorio de que nada es eterno. Y Nyx sigue escondida en las profundidades. No exige altares, no se la invoca, pero todos la atraviesan en los sueños, en la muerte, en la paz. Su velo, suave como el terciopelo, pero en él estrellas y miedo, el nacimiento y el fin. Y si por la noche sientes el tiempo como suspendido,
y una antigua quietud flota en el aire, es Cronos quien respira, es Nix quien mira, es el Tártaro quien susurra, donde duermen las fuerzas que existieron antes de los dioses. A veces, los dioses descendían a la tierra, no para la guerra ni para la ira, sino por amor. De estas uniones nacían héroes, ni del todo mortales, ni del todo divinos. Se les llamaba semidioses, pero la mayoría de las veces eran solo hombres, condenados a vivir un destino que los superaba. Entre ellos, Heracles, el más fuerte de todos, hijo de Zeus y de una mujer mortal, Alcmena. Desde su más tierna edad conoció la enemistad de Hera, que lo perseguía porque era fruto de la infidelidad. Ella le envió serpientes a su cuna, pero el bebé Heracles las estranguló con sus propias manos. En su vida realizó 12 trabajos. Estranguló al león de Nemea, mató a la hidra de Lerna, limpió los establos de Augías, venció al jabalí de Erimanto, capturó a la cierva de Serinia y liberó a Prometeo. Cada hazaña no fue solo una prueba de fuerza, sino una purificación. No luchaba contra monstruos, sino contra sí mismo, contra su furia, contra el dolor, contra la locura que Hera le había infligido. Después de su muerte, Heracles fue elevado al Olimpo. Es el único mortal que se convirtió en un dios inmortal. Y en señal de reconciliación, Hera incluso lo aceptó, dándole a su hija Hebe en matrimonio, y luego Perseo, otro. Su vida comenzó a la sombra de una profecía. Su madre, Dánae, fue encerrada en una torre de bronce, pero Zeus la penetró en forma de lluvia de oro. Así nació Perseo. El rey exigió que el joven le trajera la cabeza de Medusa, la gorgona cuya mirada petrificaba. Con la ayuda de los dioses, las sandalias aladas de Hermes, el escudo de Atenea, la espada y el casco de invisibilidad, Perseo logró acercarse, sin mirarla, y le cortó la cabeza. De la sangre de Medusa nació Pegaso, el caballo alado. Salvó a Andrómeda del monstruo marino. Venció al rey traicionero y se convirtió en el símbolo del coraje aliado a la razón. Sus hazañas son un camino de la oscuridad a la luz. Aquiles, hijo de Tetis, diosa marina, y del rey Peleo. Su madre sumergió al infante en las aguas del Estigia para hacerlo invulnerable. Pero lo sostuvo por el talón, y ese talón permaneció vulnerable. Aquiles era rápido como el viento y terrible en su ira. Luchó bajo Troya, era invulnerable, pero mortal. Su furia se encendió cuando su amigo Patroclo pereció. Devolvió el cuerpo de Héctor al padre del enemigo, Príamo, mostrando una gran compasión. Pero pronto fue alcanzado por una flecha de Paris, dirigida por la mano de Apolo. La flecha alcanzó el talón. Así el nombre de Aquiles se convirtió en el símbolo de una gran fuerza y de una sola debilidad. Un recordatorio de que cada uno tiene una vulnerabilidad. Y también estaba Orfeo, el cantor, en cuya alma resonaba la voz del propio Apolo. Su lira no era solo un instrumento, abría los corazones. Cuando su amada Eurídice murió, descendió al Hades, y allí, en el reino de los muertos, con su música y su canto, hizo llorar a la propia Perséfone. Se le permitió traer de vuelta a Eurídice, pero con una condición: no volverse. Pero en el umbral de la luz no pudo resistir. Se volvió y la perdió para siempre. Orfeo se sumió en la soledad, llevando consigo el canto eterno del amor y la pérdida. Sus estrellas siguen brillando. Su lira
sigue resonando. Los héroes no son un ideal. Son aquellos que sienten el dolor, pero avanzan, que cometen errores, pero no se rinden, que están ligados a los dioses, pero pagan el precio con un corazón humano. Y si te cuesta y atraviesas la vida sin saber lo que te espera, sabe, no estás solo. Los héroes siguieron el mismo camino, y en cada uno que vive con un sentido, con fe, con lucha, hay un eco de su aliento, como una débil luz en la oscuridad. En el mundo de los dioses, donde reinan la voluntad, la fuerza y la pasión, sobre todos, incluso sobre Zeus, se inclina una sola cosa, el destino. No se le ve, no se le oye, no se le toca con las manos, pero existe, invisible, inmutable, como el aliento del tiempo. Y en su corazón, 3 figuras, 3 hermanas, 3 fuerzas eternas. Cloto, la que hila. Toma la madeja y saca el primer hilo. De su mano comienza la vida, para un niño, para una estrella, para una idea. Sus dedos son suaves pero seguros. Cada vuelta es un aliento, un paso, una palabra. Láquesis, la que mide. En sus manos una vara de medir. Determina la longitud del hilo, sus curvas, sus desvíos, sus enredos. El destino no siempre es recto. A veces serpentea, regresa, hace nudos, pero todo según su designio. Y finalmente, Atropos, la que corta, sostiene las tijeras de oro. Su gesto es silencioso, pero definitivo. No cruel, no repentino. Solo el momento en que el hilo llega a su fin. Y todo, de nuevo en el silencio. Nadie sabe de dónde vienen. Algunos decían que eran las hijas de Nix, la noche. Otros, que eran más antiguas que todos los dioses, incluso el caos. Las moiras no son buenas ni malas. No juzgan. Hacen lo que debe hacerse. Incluso Zeus, el gran señor del trueno, solo las consulta. No tiene poder sobre el hilo. Puede influir en el camino, pero no en el final. Las moiras aparecen en cada nacimiento. Se inclinan sobre la cuna, no con una sonrisa, sino con un secreto. Susurran el destino no con palabras, sino con hilos. Y nadie sabe lo que dijeron hasta que no ha vivido su vida. A veces parece que se equivocaron, que la muerte llegó demasiado pronto, o que la felicidad fue evitada. Pero las moiras ven lo que está oculto. Su trabajo no es humano. Su designio está más allá del tiempo. Y sin embargo, en esta inevitabilidad hay un consuelo. No estás solo. Tu hilo está en manos antiguas. Tu aliento está en su telar. Y eres parte de un inmenso patrón, invisible pero magnífico, como el cielo estrellado, donde cada vida es un punto brillante en el tejido eterno. Y cuando miras la llama de una vela y piensas en el sentido, cuando sientes la vida fluir a través de ti, cuando aceptas no solo la alegría, sino también la partida, quizás las oigas a las 3 hermanas. No dan miedo, son simplemente eternas. Están simplemente ahí, siempre. El amor en el mundo de los dioses no era ni dulce ni tierno. Ardía como el relámpago, se elevaba como la tormenta, era implacable y a menudo peligroso. Porque el amor de los inmortales no es un sentimiento, es una fuerza que aspira a la encarnación, sin reconocer ningún límite. Transformaba el mundo y destruía los destinos. Metis era la diosa de la razón, sabia y dulce.
Zeus la amó, no con furia, sino con impetuosidad como él sabía hacerlo. Pero se le predijo, un hijo de Metis superaría a su padre. Entonces, temiendo perder el poder, hizo lo que es más terrible que cualquier batalla, se tragó a Metis, incluso antes de que diera a luz. Pero desde dentro, Metis no desapareció. Vivía en él, susurraba, aconsejaba, agudizaba su mente. Y un día, cuando la cabeza de Zeus comenzó a pulsar con un dolor insoportable, Hefesto la golpeó con su hacha y de la frente de Zeus salió Atenea, en armadura brillante, sabia y adulta. Así el amor y el miedo engendraron a la diosa que se convirtió en el símbolo del intelecto y la justicia. Leda, reina de Esparta, era famosa por su belleza. Zeus la vio y no pudo olvidarla. Tomó la forma de un cisne y descendió hacia ella del cielo. La misma noche, Leda estaba con su marido y dio a luz a 2 pares, Cástor y Pólux, Helena y Clitemnestra, los unos mortales, los otros divinos. Desde entonces, el destino de Leda es un hilo tenue entre la pasión y las consecuencias. Su hija, Helena, será la causa de la gran guerra de Troya. Io, sacerdotisa de Hera. Zeus se enamoró de ella, pero para ocultar su pasión a su esposa, transformó a Io en una vaca blanca. Pero Hera lo descubrió todo y reclamó al animal para sí, poniéndole un guardián de 100 ojos, Argos. Para salvar a Io, Zeus envió a Hermes, quien durmió a Argos con dulces palabras y el sonido de su flauta. Desde entonces, Hermes es llamado Argeifontes, el matador de Argos. E Io, continuando vagando en el cuerpo de una vaca, llegó hasta Egipto, donde recuperó su forma humana. Sus descendientes se convirtieron en reyes, incluido el propio Heracles, y Europa, hija del rey fenicio, salió un día hacia el mar y vio un toro blanco, dulce, con ojos profundos como la noche. Era Zeus. La llevó sobre su lomo a través del mar hacia la isla de Creta. Allí se convirtió en la madre de reyes, y su nombre, Europa, permanecerá en los labios de la eternidad, se convertirá en el nombre de todo un continente. El amor de los dioses es incomprensible. Se transforma en milagro, en metamorfosis, en dolor, en inmortalidad. Se inmiscuye en los destinos, transforma a las mujeres en vacas, en cisnes, en símbolos de pasión, a los toros, en puente entre los mundos. No es ni el bien ni el mal, es el aliento del mito, donde los sentimientos toman forma y cambian el mundo. Y cuando piensas en el amor, de repente, inexplicable, irreversible, quizás sea el eco de esa fuerza antigua, la que antaño transformaba el cielo en mirada y el viento en beso, la que hacía de los mortales parte de la historia inmortal. Existe en los mitos una línea particular, fina y peligrosa. Es la línea del orgullo, de la audacia, del deseo de elevarse por encima de lo permitido. Aquellos que la cruzaban estaban condenados a la caída. Pero en sus historias no solo hay castigo. Hay fuego, libertad y la trágica belleza del espíritu humano. Prometeo era un titán, pero amó a los hombres frágiles, imperfectos, buscadores, y quiso ayudarlos. Les enseñó a contar, a escribir, a construir, pero sobre todo les dio el fuego que era propiedad de los dioses. Lo robó a Hefesto y lo transmitió a los hombres, como luz, como conocimiento, como fuerza. Zeus se enojó. Por su audacia, ordenó encadenar a Prometeo a una roca, y cada día un águila venía a devorarle el hígado una y otra vez, porque se regeneraba durante la noche. Un tormento eterno por su amor a la humanidad. Pero Prometeo no se arrepintió. Se calló, pero su silencio era más fuerte que todas las palabras. Más tarde, Heracles romperá sus cadenas.
Pero la imagen del titán encadenado permanecerá como el símbolo de que la libertad exige un sacrificio y el fuego del conocimiento, no un don, sino una elección. Sísifo, rey, el más inteligente de los mortales, astuto y burlón. Engañó a la muerte 2 veces, burló a los dioses, y por ello fue castigado. Debe rodar eternamente una pesada piedra cuesta arriba. Pero tan pronto como llega a la cima, la piedra vuelve a caer. Parece absurdo, pero ahí reside precisamente la paradoja. En cada movimiento de Sísifo hay una lucha. En cada esfuerzo, la elección de vivir, incluso si el camino es eterno. No se rindió, no se acostó. Empuja la piedra y en ello encuentra un sentido. Ícaro, hijo del maestro Dédalo. Huyeron de Creta y el padre creó alas de plumas y cera. Dédalo advirtió: no subas demasiado alto, no bajes demasiado bajo. Pero Ícaro era joven, lleno de entusiasmo. Voló cada vez más alto hacia el sol, y la cera se derritió. Cayó al mar, que desde entonces se llama el mar Icario. Pero en su vuelo no había imprudencia, sino sed. Sed de cielo, de libertad, de sueño. Cayó, pero no se arrastró. Níobe, una reina que tenía muchos hijos, se burló de Leto, madre de Apolo y Artemisa, diciendo: ¿por qué adorarla? Ella solo tiene 2, y yo una multitud. El orgullo le cegó los ojos, y los dioses respondieron: Apolo mató a sus hijos, Artemisa a sus hijas. Solo una quedó, por piedad. Y Níobe, enloquecida de dolor, se transformó en piedra, de donde brotan lágrimas, un arroyo eterno. ¿Pero es ella malvada? No, es madre. Y su dolor se ha convertido en parte del mundo. La roca que llora bajo la lluvia, un recordatorio de que el orgullo sin medida es una caída, pero en ella la humanidad. Todos ellos, Prometeo, Sísifo, Ícaro, Níobe, no eran malos, estaban vivos, querían saber, ser, sentir. Se atrevieron y por eso cayeron. Pero es precisamente en esto donde reside su grandeza. Y cuando te equivoques, cuando el camino parezca difícil, cuando quieras levantarte y tengas miedo, recuérdalos. No eran perfectos, pero eran verdaderos. Y quizás por eso se les recuerda. Han pasado siglos, los templos se han derrumbado, las estatuas se han cubierto de musgo, los altares se han apagado hace mucho tiempo y nadie más eleva el humo de laurel al cielo. Pero, ¿han desaparecido los dioses? No, se quedaron, no en el Olimpo, sino en nosotros, en el lenguaje, en la memoria, en la historia, en cada mirada a las estrellas, en cada sueño donde las formas antiguas vuelven a la vida. Cuando dices pánico, pronuncias el nombre de Pan, el dios salvaje de los bosques. Cuando resuena Eros, recuerdas el amor que vuela con alas. Cuando escuchas música, es el don de las musas, hijas de Zeus y Mnemosine, que inspiran a poetas y cantores. E incluso caos no es solo desorden, sino el comienzo de todo. Las palabras que pronunciamos cada día, sin saber que recordamos, son fragmentos del Olimpo. Son las cenizas de los fuegos que antaño ardían en los altares. En el cielo también, huellas. Los planetas llevan el nombre de los reflejos romanos de los dioses griegos: Marte, Ares, Júpiter, Zeus, Venus, Afrodita. Cada vez que los miramos, miramos a los ojos de los inmortales. Las constelaciones son mitos,
fijados en el tejido estelar. Orión, Pegaso, Andrómeda, brillan incluso cuando todo lo demás ha sido olvidado. En el arte, en la poesía, en el teatro, respiran las tragedias de Esquilo, las estrofas de Homero, los rostros de mármol de Fidias. Todo esto no es solo historia, es una forma de recordar, una forma de hablar con lo que fue y lo que todavía es. No solo hemos heredado nombres, hemos heredado preguntas. ¿Qué es la justicia? ¿Qué es el amor? ¿Dónde está la frontera entre la audacia y la libertad? Los dioses no dieron respuestas. Ellos mismos eran la encarnación de estas preguntas. Atenea, la sabiduría. Ares, la furia. Dioniso, la locura. Artemisa, la soledad. Hestia, el hogar. Hermes, el camino. Todavía los buscamos en nosotros, en quienes están en la encrucijada, en quienes sueñan, quienes sufren, quienes perdonan. Cada ser humano lleva en sí la sombra del mito, porque el mito no es un cuento de hadas, es un espejo, demasiado antiguo para mentir. Y quizás realmente no se fueron, quizás el Olimpo no sea una montaña, sino un lugar en nuestra imaginación, en lo profundo de nuestros sueños, en los libros, en los ojos de quienes miran el mundo con asombro. Quizás, cuando el viento toca el rostro, sea el aliento de Céfiro. Cuando el corazón se detiene por la belleza, es Eros quien ha tensado su arco. Y quizás simplemente esperan, tranquilamente. No altares, no templos, sino que se les escuche de nuevo, en el silencio antes de dormir, para que recuerdes y veas que el mundo está lleno de maravillas, que no eres una casualidad, que quienes crearon el universo aún viven en ti. Así que cierra los ojos. Déjate oír los pasos antiguos. Imagina las columnas de mármol bajo un cielo resplandeciente. Escucha la lira, el susurro de las hojas, el crepitar de una antorcha. Esto no es el pasado, es la eternidad que toca el presente. Los dioses del Olimpo no han muerto, simplemente se han vuelto más silenciosos.